mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon, Bicol Target Afternoon Edition. Sige, Diyos marhay na hapon giraray, medyo mafresko pero igwa pa ning diit na raging ring nasana kang init. Raging ring, mga terminolohiyang minaruluwas na sana sa satuya, no? Ay, kami po, minarespetar giraray sa lambang saro, lalong-lalo na po ang mga nag-arantabay, nagdiretso po sa programang Bicol Target. Ngunyan pong Martes, petsa 3, kan Oktobre 2023. Kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas asin marhay na sitwasyon. Sa tahaw kan mga problema na pinagharampang niya to, day po kita magpuknat nin panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos. Sagkod man alas 5 na programa Bicol Target. Minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa paagi kan pagbutwa ni man iba-ibang informasyon dyan sa luwas. Katuwang news team, Chief Jimmy, si Pading Jim, Kompadreng Jomar, asin Pading Al Armario, Katabang Ans Galero, Joshua Bino, sa Manibela Henry Mata. Sa control technical dyan po sa radyo, sa AM Bad, yan pong nagkakadarangog nindong boses mi sa speakers kan sa indong radyo. Minapabulos kayan dyan si Chief Tech Ramir Tanay, region-wide. Sa newsroom, nag-arantabay dyan, nagsusumada kan istorya, lokal, national, international, nagdidirhir ng inginot News Director Mardela, Katabang Angel Mustaza, asin si Jen Matthew Balyaran. Sa samuyang social media platform, yaon man po dyan, si Jimos Barrios, asin si Thresia Marilitana, nagtatarabang-tabang sinda. Sir Angel, si Thresia, si Anz, si Jen, pati na po sa production research. Sa IT, sa broadcast man na samuyang ipigluluwas sa internet worldwide, netwide, si Jerome Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, Bicol Target. Diyos maray na hapon. Sige, naka-standby si Ands Tabi Chief. May mga istorya mo nakita dyan sa luwas. Inotunta na po ang pag-akomodar kan informasyones dara kan news team ang Mega Force Patrol DCGB News. Ands, good afternoon. Go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, ako ang temporary floor leader. Ako man giraray ang ma-opening prayer. Inian pa karaw na sinabi niya na hapon ni Konsyal at ni Butch Lucila sa kuta ng resisyon regular kan sanggunian panlungsod kan Legazpi. Tulusan na kayang konsehal, partikular na si Lucila, Konsehal Alex Sao as in Konsehal Mailing Te, ang nag-atindir sa sesyon kan konseho, pati naman si Vice Alcalde Papi Cristobal. Ini dahilan saan kadaklan kan mga konsehal sa syudad, nag-atindir kan padagos na pagigibong Philippine Councilors League 2023 National Conference sa syudad kan Cebu. Igwaman ko nang nakahanda, Sir Pio, na agenda na pig-gitipukon ko nang unya na pagkahapon. Alagad daipa nag-sampulong minutos pakatapos kan roll call, pig-anunsyo na ni Vice Mayor Cristobal na adjourned na ang meeting o kaya ang session regular dahilan sa wara nin forum sa nasambitan ng pagtiripona. Ipinaliwanag ni Vice Mayor Cristobal na normal ang arogenic sitwasyon kada bes na iguanin importanteng atendera na pagteripon o kaya conference na mga konsehales ng syudad. Alagad nagteripon man giraray sa mga nagtatarada din sa syudad ng Legazpi bilang pagsunod man giraray sa kumbaga orden asin na mga probisyones kan DILG para sa siring na bagay. Sinabi man ni Cristobal na piginguwaninda na dawa na nga ni dahil magkakaigwango niya na pagkahapon ng sesyon regular, may padagos man giraray ang mga dapat nagirimuhon pag-arabutan kan mga konsihal halis sa Cebu City. Okay, di natataday nag-iba sa konsihal Attorney Boots, tapos si konsihal Mailing Te. Inda ko kung kasabayan naman ta ex-officio bagas siya, ade. Ex-officio. Pero si Consial Boots, sinasanang tulobo na si Vice, Bobby? Oo, tapos si Councilor Glenn Casulla, nakasiklip man yun, hindi naman nag-iba sa Cebu. Kung kaya talagang tulos na nangyaon, digdiya. Siguro, sa hindi ba kumando kaya mandatory ito, nasa choice man kan Consial Boots, maipaduman, may mga tigara siya kaso man sinda sa kanya-kanya mga kubitiba. Kaya mampalan, di siya so... temperamenteng presiding officer? Floor leader. Floor leader? Oo. Siya pa so nag-lead kang prayer. Saya, nag-abos. Nag-iulog nga ni si Atty. Bolch. Yun na nga ini. Pagkatapos, tapos ang hororon. Pagkatapos kang opening prayer ni Atty. Bolch, Philippine National Anthem, Legazpi City Hymn, roll call, adjourned. Adjourned, Toros. Okay. By the way, dyan sa sanggunian, kumustaan dangog, noarin so ikalimang aldaw kan prescriptive period na dapat ma-avail ni Kagawad Barizo na makakuaning temporary restraining order ba yun sa Korte Suprema manungod sa decision kan COMELEC and Bank over? Roger, manungod dyan sa PIO, dahil pamaniti ko palawas na informasyon ang sanggunian, even si Vice Mayor Cristobal, pigahalat man sa naninda daw si magiging aksyon ka na legal team ni Councilor Barizo manungod sa siring na bagay. Pero si Councilor Barizo, wala man din kasubago, nag-attender man ka na pagteripon sa Cebu, kaya wala pa nin update o pahayag manungod dyan bago sa PIO. Noarin ans any idea if ever igwa ka, noarin mapalso itong 5 days ba, tama ba yung tanganing makakuha siya ng parang restraining order siguro sa COMELEC sa Supreme Court over? Roger, negative sa PIO kita pero kung 5 days sa PIO, September 28 kaya pinalawas mo decision na pero sa ngunyan blanco pa kita kung narinig ni matik effect. Na-interview baga na iwanag ba kung isisangat ninda ito isinangat sa Korte Suprema yaon naso sa indang parang motion appeal kumbaga. Okay, sige. So itabi si Pio ang informasyon hali mandigdi sa lawatan. Galero, salamat sa istorya hali yan sa sangguniang panglunsod kan Legazpi. Iyan es posible so ibang mga sanggunian man either panglalawigan or bayan dakulaon ang posibilidad na daiman nagkaigoning sesyon ta igong pagtiripon duman sa Cebu ang mga konsehales sa bilog na Pilipinas. Although bako manda itong mandatory, sabi sa report baga ni ANDSA kan makahoron si Konsehal Boots Lucila, Attorney Boots. So, pero maski ako man ta pasibo ba ya official travel di paman sirang magapasibo di iyo kasubago duman sa programa tang tingog kan banwaan. May naistorya ako sa indo sa later part na tabi kan programa bago kita magtapos itong manunungod baga sa sarong 77 anyos na badil as in nagadan kan magresponde ang mga pulis por dahil ta nakakomitir inining krimen na linupigan niya su 3 anyos na aki. Nalingawan ko lang kasubago tabing idugtong sa istorya so iba pang mga pangyari na refresh sa memory ko kunyan. Ito pala na sospetsado na preso ng dati nakaluwas pa sa nangunya na taon, parang heinous crime man yata yun, murder yata yun, tamaaraman tayo yan, i-refresh ko lang sa memory ko, giraray. Just imagine ano, taan pangyari, kapitbahay man sa naninda, duman sa Sultan Kudarat, so familia kan aki na biniktiman niya. Nagduman ito, may darang jungle bolo, ang bibalong lupigan, so ina kan mga aki, igwa pa palang duman, ibang mga aki na nakatestigos gayon, nakadurolag man. Nakapusipos ini, so ina, buda so ibagay na mga kaakian. Ang sulamenteng natada Chief Tech Ramir, so 3 anyos na aking babae. Ina kong Santa Maria, linupigan daing kalaban-laban. Imagine na nagpaparahibi da so aki. Pagkatapos na makaraos kang kadimunyuhan itong so 77 anyos na ito, tanaga parahibi so aki. Ginuyod pa da sa sarong lugar, pinurupok-pok pasupayo. Dinara pamanda sa ospital kundi ano paman nagadana. Sabi ko nga ni kasubago sa programa ta, maski bako takapartidaryos pero nakakapangluyan na sudagit tabaga ano. Imagine 3 years old daing kalaban-laban naghihibi piglulupigan ning sarong 77 anyos. Tanakadulag so inabuda so ibang mga aki gayon. Siyempre nitong kalaban-laban 3 years old. Abita kasubago nga ni anghel kan mahal na Diyos. Imagine na ni Doan. Pagkatapos siyempre mahibi, ang hibi baga halos so, siguro halos so, nagtitigok-tigok na baga ano. Yung kalaban-laban. Pinurupok-pok pa supayo. Dinar sa sarong secluded na lugar, nyan, oto, nagadan. Nagresponde sa mga pulis na corner itong sulalaki ng laban, gadan man. Ay nako, and inda ko sa natabi kung mag-trigger na naman inining huroron na maibalik ang death penalty. Iyan bagang death penalty, hinali bagaan kan panahon kan mga Aquino. Sinana ko ring Aquino ka ito, Presidente Aquino, because so halos baga gabos na mga kuwang ka ito. Binara goninda, susog sa kagustuhan kan mga Aquino ka ito, ta mga mahamoton, hinali so death penalty ta, bako manda iyan deterrent sa mga gustong magkomitir nin makangurungirahat na krimen. Kaya anigwa sa nabagay kita digdi, life imprisonment. Yan. Iba yung life imprisonment sa reclusion perpetua. Ang reclusion perpetua, pag nakaserbi ka ng mga more or less 30 taon, may posibilidad, igunin paagi ka ng mga abogado na tibaad, ma-reduce na sa imong sentence or makaluwas ka na. So yung po tabi, baka mga noari na aldaw, magluwas na naman ang debating iyan na mag-trigger kung bagaman agad ibabalik ang death penalty. Pero itong so 75 a 77 anyos na lolo na ito, maedad na ito, gadana. Sa debate baga paano sa pagbalik giraray kang death penalty o dai, ang focus lang paano kan hororon is more on the human side, pabor duman sa ang napapaboran sa mga naggibunin krimen, because habo dai ngay nindo pag utangon ang buhay kaanta, dai kita nin diretso kaan nya itong supig di depensa nila dadaita utangon ang buhay, nangutang ning buhay. Daita na hiling so inutangan ning buhay ang pighiling sana, so nangutang ning buhay, so nang danyar ning buhay, pipadaba tama reformar da. Pero so danyos na naginibuhan duman sa biktima, dai na ito marireformar, dai na maibabalik sa dati. Yan tabi. Inda ko sana kung ngapit na panahon, ining insidenteng ini, mag-trigger na naman kan debating iyan po tabi kung ibabalik ang death penalty o dai sa mga krimen na arogan. Ay nako, makaturo triste. Aki nga ni baga na makulugan sana. Isus, mas pa ang kulog na namamatian niya ito, physical, emotional, ano? Yan. Oh, yan. Iyo, naalala ko sumanyakis. Asa na po ngayon, 3 years old na bata. Ginadan patabi ito. Yan. Ang nasampulan kang death penalty, si Leo Echegaray. Iyo po, narumduman ko yan ta. Di naman mi paangka ito Chief Tech Ramir, yaw ka na digdisadi si GB ka ito o sa naga ka pa. Sinakat mi andumang ka ito, naraka itong primo kagawad Lito B. Pag-iriba ta digdisadi si GB, hinanap mi Chief Tech Ramir so mga kapartidaryos kayo ni Echegaray somewhere else dyan sa 3rd District. Buhay pa man ka itong si Yongmin. Budak ka itong si Primong Lito B. Pag-iriba miligdi sa DCGB. Nalingawan ko lang kung anong munisipyo dyan ka ito sa kunyan, sa 3rd District. Pero ito, nagluluwas pa no na garing ito si Leo Echegaray was wrongfully accused siguro. Pero dahil niya inako so pagkuan eh, so krimen. Bako gayon na wrongfully accused. Pero dahil siya nag-ako kan krimen up to the last second of his life. Yan. So, pagkatapos naman, sagkod na sana. Now, igwa pa ning sarong nasampulan ning death sentence. Panahon kay ito ka nadadagitan ta because of the narrative against the Marcoses. Igwa kay ito ning sarong death sentence na naging efektibo kontra sa drug war. So, inchik bagang pinag-execute duman sa Manila. Nalingawan ko sa apelyado, nasa puro kandila ko, Chief Tech Ramir. Ano ito sungaran kang inchik? Nadigdi nagmamanufacture ng droga sa Pilipinas. Marsyalo ka ito. In-execute ito, public execution. Napundo ka ito sa droga sa Pilipinas. Naging efektibo ito kan panahon ni Marcos. Yung execution na yun tabi. And that was the last. Dahil na po ito halawig na panahon bago nasundan comes ining so Echegaray case. Tabangan kay mahal na Diyos dahil manikaulang kan mga kalagkan mga kapwa-taotang iyan. So yan tabi ano. So nangyari duman sa Sultan Kudarat na makangurungirahat na krimen. Yan, hibi siya na nga ibakan aki kung may namamatian, da ita masabutan kung paanhon ta iyan, adi. Si Madam Babes, marhay na hapon. Hirak man ni Madam Babes. Ngunyan pa sa nadadangog. Dahil ka man paano nagdangog sa ko sa tingog kan banwaan, Madam Babes, si Amiga, kaman daw. So, kon ini, so rape ini nangyari duman sa Sultan Kudarat na linupigan na bibalong lupigan kan 77 years old. So, aki, so ina kan aki kan 3 years old. Nakadulag, nakapusipos, buda ka iriba pa sa ibang aki duman, dadurudrakula na gayon. Natada ining 3 years old na ini. Ito so nadali. Ginadan pa, pinurupok-pok so payo. Mario Sepano. Yun po tabi ang Madam Babes. Good afternoon. Yan po ang background kan kaso. Good afternoon yan sa Indo. Si Sir Renan de los Reyes. Yan. Uy. Uy, nahiling ko sukun yan. Retrato kan MB, ano ini? MB Birak. MB Birak ini, oh. Sige. Ay, si, oh, maray na hapon tabi kay dating Vice Mayor ay naging acting mayor ang dating kinatuan, Sir Bert Borja. Thank you so much, Tabi Sir Bert. You're still there. Padagos ang pag-antabay-tabi sa programa maski pagkahapon na. Diyos maray na hapon. Sabi ni dating kinatawan, dating Vice Mayor, dating OIC Mayor, Bert Borja, Lim Seng po padi. Yan. Salamat, Tabi Nin Marhay. Kinatawan, OIC Mayor and Vice Mayor Bert Borja dyan sa Pulang, Albay. Lim Seng. Tama po. Nagkaigo kayo ning public execution sa Manila. Presidente Marcos period kayo ito. O si Madam Babes. O maski si Madam Babes, ginirabuhan. Diyos ko Lord. 3 years old. Walang kalaban-laban. I-picture out nindo. Piglulupigan. Naghihibi iso akin. Nabiyong nagtitiok-tiok baga. So, subi bagang nagkakapos na kanhinagos. Ang aki bagang nakukulugan ng gulpi. So, nagtitigok-tigok baga. Sus, mararo gayod ka. Yan, ano? Yan. Hype talaga, sabi ni Madam Babes. Mga demonyo, nagkalat na sa mundo. Mas kitad-tadun mo ang gurang naan. Ano paan? Nang labanda sa gurang, oh, binadilkan mga pulis. Gadan. Yan. Lim Seng, ay, Sir Renan de los Reyes, thank you so much. Good afternoon. Lim Seng po, drug lord, Chinese drug lord. Yan, opo, yan, yan. Nagkagok ito ng public execution. Ito, so death penalty kay ito kan mga nakalihis. Ano? Si Sarinen, good afternoon. Lim Seng, yan. Sa Ligao Tabi, si Leo Echegaray. Ang nagpa-execute kan Chinese drug lord, si Marcos Sr. Opo, si Marcos Sr. Si Tata Apo na Marcos. Pero pagkatapos kaan, ano, pagkatapos kaan na pag-execute, naging efektibo ito. So, drug war ka ito. So, ina, manataday niya nabilit. At si ribot-sibot na nakapusipos nga ni, tamay dalang jungle bolo so itong sulalaki na na-convict ito. Nakalos pa sa nagon niya na taong palan, na-convict ba ni sarong matinding kaso. Nakapusis, durulagat na, dahil nato nakakuan. Nakaiskuan na siyempre katarantahan na kan isipan o gayod na walat suaki. Nako Mario Sepano, si Madam Babes, so dapat lang talaga badilo na sanaan. Ay nako, sige Joshua, maray na hapon, please go ahead na. Yes, maray na hapon Tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay day kita natugutan na makalaog diretso pasiring ko ta na sa opisina kan na Aviation Security Unit di Sir Pio sa laog kan na Bicol International Airport. Ano yun ko ta na kung ngunyan kaso bago nagdiretso aginot kitang magduman sa Saindang Regional Office diyan sa may old airport site sa syudad kan na Legazpi. Ang sabi kan naghampang sa kuya wala pa man niya sa muya dito ang pwede ngayang makaulay kasi hindi nag-iimbestigar. So, abseyo ngayon, nayaon sa laog mismo kan Bicol International Airport. Yeah. Kaya sa paghinguwa, Sir Pio, na makakuha kay detalye, informasyon, may kinaraman yan ito man sa nangyaring BAMCHO kasuhapo, nagdirekto kita dito sa laog kan Bicol International Airport. Pag abot pigi sa may entrada, Sir Pio, higo baka dyan kay control point kang mga gwarda, siguro mga super 5 minutos akong halap kasi graduan ka na gwardiya. So, yaon man duman mismo sa vicinity na ka na aeropuerto. Ang inot sa kong taramon, dahil nga sir pwedeng makadiretso sa wala nga sir to coordination pa duman sa ADCEO. Di nga ako sir, madiretso pukuta nga, palang ako pukuta na magdiretso para makapag-coordinate ako ng maayos sa inda. Pwede ako makapasit interview kung Lawrence Inda available, kung Lawrence Inda pwede bilang pagkonsiderar Sir Pio kan gwardiya. Kung minuha man ki motorsiklo, pasiring man siya duman sa mismo sa laog na kan na airport, pagbalik, dahil talaga nga sir pwede. Dahil nga yung coordination, dahil man niya nagtawag nga sa inda, sa regional office, kung pwede ko ta nga sa regional office na din naman mo, nagtawag lamang nga maski sa cellphone digdi sa ADCEO group sa laog kan diya, nakadiretso ko ta na. Pero sa as of tangunyan nga, dahil nga sir pwedeng makadiretso. Bilang pag-respetar man Sir Pio, dahil man ako pwedeng makaulang duman siya may intrada tadapol nag-aragi, nagliko na kita pa share naman din sa luwas. Kaya sa ngunyan, zero info pa pag-abot sa mga details kung ano man nanggad talaga sir kayo, kung nahanap na, may lista na kan mga posible na mga pasayro o kaya may kadibo sa itong BAMJO kasuhapon digdi sa Bicol International Airport. Well, anyway, Joshua, thank you so much. We have done our efforts, ano. Iyon ang trabaho niya to baga, pero sa indana ayan, kung baga arog kang kadipisil ang paghanap ng informasyon, sa indana ayan. Sabi nga kaniba, sibaan na ninda ayan. Oh, actually, hindi makita ko tanin na kumbaga ibang intention ko di, makiyumapot man sa nakotaan kung ano so development. Because the public has the right to know and they should understand our type of profession. Pero kung arog ka na may mga protocol, di sunod untang protocol, mabalik naman kita digdi sa region. Digdi sa may old airport road, nanganing radyohan ito duman. Dahil tawag ma-blame ini mga gwardiya dyan ta. Siyempre, mga gwardiya na international airport ang pigo gwardiya ninda. Tama, salamat man ta. Nagmuturo pa pasiring duman sa laog. Pero, dahil basta-basta. Maabot man ang panahon, ma-public service man gayon sinda. Hindi ba ka? Mapa-anunsyo man gayon na, uningo da ining ko, aday. Bakit magkataning coordination? Ay nako tabi, o di we leave it as it is. Taan sa tuya ko taan na bagang pinagsususog na is sabi baga din Madam Cynthia Tumanot kan BIA kan kaap ano ipinasa na naturalmente ta ang enforcement arm and an investigation arm ninda is yung aviation security unit ano sinda ang nasa seguridad kang airport pati naman sa mga yaon dyan nagabos now so ang kung kan tao is kung ano na so status ta siyempre ipapasaan duman kung iguan na sindang napoprofile na possible suspect kan bomb joke because that is not a laughing matter. Uyogon mo na onsing flights na cancel and it compromised na breach yung security kan eroplano and kang aeropuerto. Arog ang kang kunyan pero kunyan ka-stricto ninda ito na breach ninda eh para papilso ibinugtak ngunyan ka-stricto nindang gulpe. Yan sabi siyempre yun talagang medyo difficult pag may mga arog joining may tiglalapag man kitang mga informasyon pero basta na tigrespetar taman tabi diharespeyo balok manggari kita duman sa regional office kung halimbawa may forward naman sa indag informasyon. Sige okay. Alright, tabi siya tiyo. By the way, susang ginangbayan kan daraga, dahil man yun ki sesyon, tapos mga konsyal, nasa travel man yun para sa PCL convention. Roger, alright, siya tiyo, mga dagdag na sitwasyon, alagdigi sa lawas, live sa Bicol International Airport. Joshua Bino, BCGB. Thank you so much, Joshua. Salamat duman sa mga guards ka na Bicol International Airport. Ano, you've done also nag-extra mile man ka mo na maikonektar si Joshua dyan sa Abseyo, dyan mismo sa laog kan aeropuerto. Kung di araw kan sinda ka-strikto, eto na lusutan sinda eh. Paano yan? So, inda, kung iguan ng na-profile, naturalmente, so nagbugtak ka ito duman, dakulaan posibilidad, pasahero. Nyan, pasahero, pasain. Halik digdi sa Legazpi o pasiring sa Manila o haling Manila, pasiring sa Legazpi. That depende pag-aadala na ang sitwasyon. Kung pasahero halik digdi sa Legazpi, pag-embark bagakaan sa laog kan eroplano ang kadaklan kan mga pasahero dahil man minapasiring tulo sa CR sa lavatory. Tama, maiskusaran hain susit number ko hain no. Pagkatapos kan pag nakuha, mabugtak kan mga bagay sa bin sa itaas. Pagkatapos matukaw, tanganing komportable na. Seldom na magpasiring dyan ang mga pasahero sa lavatory while in the process of embarkation. Lalong-lalo na kung nasa process na kan take off sa pagdalagan sa runway, gabos ang nakaturukaw. O niya sa katanako, ada baga itong so papel na ginuro mo duman sa laboratory kan sarong attendant kan nagpasiring duman. So inda ko sa natabi. Tada ipamanakalayog sa aeroplano. Tanapugulan pa nga ni for safety precaution. Idinistan siya sa aeroplano. Ibidaba gabos na bagahe. Baba gabos na pasahero gayud. Nag-sweep yung mga kunyan, mga investigadores, mga abseyo, EOD, no, day maning nakuha. So, inda, kung papaano ang tabi. Pwede man na pasahero gayud haling Manila. Ta while in transit, dispes baga minaterindog sa mga nakakawiwi o mga ngaiponing personal necessity. Pag in transit na stable ng dalagan kan aeroplano, dispes baga ang tigtutugutan na magpasiriring dyan sa lavatory. So baka suhali duman sa Manila pasahero, dahi tasabo tabi. At akong hali digdi sa Legazpi, di mahari-reparo mo man siguro ta duminiritso mo nagayod duman sa kunyan sa lavatory. Ano? Sige, kumpadreng Jomar, madali sa nata inabot kita nin station break, buda may mga hanap buhay. Oras Pilipinas, it's 4:36. An oras hatod sa Indokang Nor Cubes. Buong-buo ang Pasko with Nor Cubes. Choose surf bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Pasko na! Liderato masasabing malupit, maugmang pulangin yung maugmang kahimanwa, buong puso sa pagtabang, uragon talaga sa edukasyon, infrastruktura o negosyo, pag-uswag mahiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Noni Cap, sa imo kami saludo, salamat sa pagpadaba sa kabusta pulang genyo. Panlalabo ng paningin na solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Pag nagbabasa ako, nagdo-double-double yung mga word. Ngayon hindi na. Tapos, dati hindi na ako nakakapagsuot ng sinulid sa karayo. Ngayon, ayos na walang salamin. Naisusuot ko, nagulat nga yung apo ko. Aba, naisusuot ko yan, hindi ka nakasalamin. Oo nga, ano, hindi ko nakalayan, luminaw mata ko, nakakabasa nga uli ako ngayon. Virginia Simeno, taga dito sa San Fernando. Nueva, naipitibong nakakatulong ang Dog Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or Aleco, nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID as in latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements, iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay na accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayani proper diet as in exercise uro aldaw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayani proper diet as in exercise uro aldaw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pagbakunado, protektado! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Nay, suklin niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pag naubos ko itong 1 kilong sili in 30 seconds, 60 million pesos ko ha. Ge. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Bicol Target, Pio Fernandez. Unbelievable! Salamat Chief Tech Ramir, idiretso tana ang istorya pa dyan sa luwas. Salamat man, thanks for waiting, kompadreng Jomar. Marahay na hapon, please go ahead na. Salamat pa rin Pio, good afternoon sa mga paraantabay. Medyo halangkaw ang presyo na bakal ka ang National Food Authority sa mga baga o mga paroy na hali sa Banuaan kan Malinao. Ini pare, kulit ang lokal na gobyerno kan Malinao nagtagamanin pundong subsidy hindi sa mga para uma na mapabakal kang paroy sa NFA. Sinabi ni Engineer Joan Calios, ang Municipal Agriculture Officer kan Malinao, na ang lokal na gobyerno kan Malinao, iyo ang nagtagamanin 2.50 pesos sa kada kilo na ipapabakal kan mga paraoma na paroy sa NFA. Gustong sabihin, ang selling price na 23 pesos sa clean o itong gango ng paroy magiging ng 25.50 kun ang mga rehistradong paraoma kan Malinao ang magpabakal sa NFA. Asin ito man na fresh o subago pa sa ng paroy, bako panggango, imbis na 19 pesos ang kilo, magiging ng 21.50 ang kilo. Inunambitan ni Engineer Calios na downloaded na sa NFA ang pundo asin ang kinakaipuan na sa nakaining mga paraoma kan Malinao, iyon magkoordinar ngo na sa sainda pagmapabakal kan paroy sa kamaduman sa bodega kan NFA sa syudad kan Tabaco. Tangani na daiman na maabuso tabi pare. Pinaliwanag ni Engineer Calios na an pwede sanang ipabakal kan paraoma o pwede sanang magpabakal duman sa mga rehistradong paraoma asin landowner kan panuaan kan Malinao na nakarehistro sa LGU Malinao. And espesipika duman-duman ang maximum na sakunin bagas na sa indang ipapabakal dahil nakarecord man sa lokal na gobyerno kung gurano kadakula ang kabasa na sa indang pinag-oma. Yan. Piging ganyar ni Joan, ni Engineer Joan Calios ang mga paraoma sa Malinao na imbes na ipabakal sa mga pribado, sa mga komersyal na negosyante, ang bagas ninda darhaw na sa NFA day naman sinda masyado agrabyado sa presyo dahil lang nagtaunin subsidiya ang lokal na gobyerno na 250 pesos sa kada kilo kan paroy. Yan. Yan pa din mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Halik dyan sa Malinao. That's good. May subsidiya. Kumbaga sinagot, dinagdagan kan lokal na gobyerno kan Malinao idong so buying price kan NFA sa mga paraoma na taga dyan sa Malinao. Dinagdaganing 2 pesos 50 centimos ang kada kilo kan pagbakalin na kayan, ha? That's good, ha? Tanganing so NFA iguning stock and yung mga paraoma igwa maning huralang kao na dilensya, ha? Makat na itong so pag-agi sa middleman, ano? Yung farm gate price affordable pa man sa Gabos. Tabi, ano? Dua pang report antes kita mag-bye-bye for a while. Ngayon na Martes, si Compadring Jimmy. Chief Jim, what's happening man, Chief Jim? Good afternoon. Salamat talaga pa di. Maray na hapon sa Parantabay. Sa mga dagdag niyatong bareta, maswerte ang mga magkakairiliwir na mga punong barangays sa Oktubre 30 ang eleksyon sa barangay sa siyudad kan Ligao dahil ang lokal na gobyerno tabi pa rin sa pamamayon ni Mayor Retinando Gonzales iguanan nin pigtagamang proyektong programa para sa mga barangay 55 barangay nagbakal ang lokal na gobyerno ni L300 type. Yan. Yun na. So nakaparada dyan sa compound kan City Hall? Aba, may mga ngaran na pati ano? Iwan ang mga pangaran para sa barangay. Question, dahil pamanini na i-distribuer dahil lang tayo sinakob kan election man. Yan. Okay. After election, saka ini ma-i-distribuer and gagamitin nini sa mga serbisyo halimbawa sa mga emerhensyang lakaw sa barangay kung ano-ano pa na mga pangaipuhan service kan mga barangay lalo na itong sumanga na sa hararayong barangay at least igwa na sinda nin service vehicle tabi pade. Igwa kaning pade may posibilidad na so incumbent ko niya na pwedeng mag-rehilir, nagtitilam-tilam na kuta na. Ang problema, kung mapirdi siya. Siyempre, mamadisidil siya gumana. Brand new talaga. Nahiling ko dyan mga nakaparada, kadakul mananggalan. Dahil counterpart pati sinda sa barangay, ang solamente, sindanan mamantinir ka ni goma, gasolina, oil, at hindi ba pa. Nagugunta si Mayor Retinando Gonzales tungkol sa bagay na inay. Yes, Jimmy. So, model visual 300 HBC. Sa 55 barangay sa Tasawan, hindi rogos. Hindi rogos, hindi mo. Pero, aso mo niya na may nagdalaning election day mo na yan. Hindi pwede ma-release kasi may election man pa. Well, release mean is matapos ng election ban. Pero makandilat ko siya sa beda. May mga 50 million. So, na pinatumama yun ang corpus kaya pag nasa barangay na. Servisyo ng mga barangay, transport requirements, pagdalagi mga supply, pagdalagi mga siyente, pagdalagi mga asawa ng laipog emergency situation, ang evacuation. Doon ang pagpagpensyo yung barangay. Naman, may sinasaya na. Sasana ang permisay na sila na ma-operate, hindi na makakidriver, hindi na makakikasolina sa pangayipong maintenance, hindi na. So after election na sila masaya. After election na yan, sabi pa rin, 50 million cost. 50 milyones na kantidad. Mga bago, mga puti yan, kumpadring Jimmy, nahiling ko dyan kang saro eh. So, nakulaw ng bagay ini na iguan na sindang service sa barangay digdi sa syudad kan Ligao. Sabi nga ni sa terminolohiya baga dyan, may pasipo na na sumatukaw na administrasyon sa mga barangay. Oo ka, nakakuha ka naman sa na, maalokar ka kang budget sa na sa barangay. So mga more maintenance na magurano man yan, gumalo yun manan maraot. Yan, tabi pa din ang good news. From Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Halik dyan sa Ligao, nakaulay si Alkalde Itay Nando Gonzales. Pag mamaniugot ka na lokal na gobyerno kan Ligao na maparahay ang serbisyo down to the grassroots level, yan, tinaawanin service. Libre, daing counterpart ang mga barangay. Solamente kamo nang mamantinirkaan at amanon man tabi ha. Bugtakan lamang ning garahe. Paglinigan, change oil, kabos, maintenance, taaram tanaman sa nabaga, pwede dilus ubos. Pag auto kan gobyerno, ang labot kan kung ano, dahil mga linig-linig, dahil mga churo change oil, sag ko na nagdadalagan pa, harawil-hawil na, ay naku tabi. Pag makulgan niya ito tabian at tamanon, sabi baga ni Alkalde Itay Nando na Gonzales, 50 milyones ang kantidad kan kagabsan ka yan, kwartaan kan tao. Kaya at tamanon tabi, may pasipo na na. So mga magarada dyan na kapitanis ng barangay, igwa ka mong buenas na regalo, hali dyan sa City Hall. Pa-buenas sa mga maasumir sa pwesto sa barangay. May service tulusan sa indong barangay. Alaga naman. Kumpadreng Al, marahay na hapon man tabi, go ahead. Yes, pade, sagod sa momentong ini, mainit ang deliberasyon, digdi sa sanggunian panlalawigan. May kinaraman ini pa di duman sa pag-decline baga kan sanggunian panlalawigan kan sarong Martes sa appointment ninda Attorney Maria Uradel Ardales na maging budget officer kan Albay. As in si Arnold Onrobia na maging full-fledged ng Provincial Planning and Development Officer. Dinecline ini kan sanggunian panlalawigan last session dahil sa election ban. Kunyan, may motion for reconsideration na pigaagad ang opisina ni Gobernador Attorney Rex Lagman na kung pwede makonsiderar ang appointment kanduang ini sa tulong prayers ninda. Enot, naglapse sa 15 days, naaksyonan kan sanggunian panlalawigan ang request na ini. Kung natatandaan, kan Martes, iyo to so 15 days, ika 15 days tabi pa de. Yes. So, by operation of law, considered as concordate to kan sanggunian. Yes, okay. Pero yan sa nahiling na rason kada legal department kan gobernador. Pangdua, dahil daw na kuaso majority kan pag-decline na ito kasanggunian panlalawigan dahil ang presente sa naduman tabi pa di anong bakong, na mga board members. Bakong sumayuriya kang kagabsan. Yes, bako majority kan sanggunian panlalawigan member. O so bilog na miyembros. Bakong sumayuriya kang present. Yes. Ang nangyari, sumayuriya sana kang present so nangyari. Correct. Bakong sumayuriya kang kabilugan. Yan. Okay, sige. Ang pangtulong prayer kan opisina kan gobernador na magpaluwas daw ng sertifikasyon ang sanggunian Palawigan Secretariat na dahil inaksyonan o dahil naaksyonan ang siring na request. O digdi na tabi pa de medyo pagkabataan paninindugan ko niyan kasi sanggunian Palawigan. So there's a clash between the executive and the legislative manungod sa isyong yan. Correct. Oo. Dipisil man magnanggad baga bako. Oo, medyo iba ang dalagan ko niya kasi ko niyang Palawigan. Taon nga ni pig-rate ni board member attorney Melissa Abadesa Armadilla. Inahiling ko sa dalagan ka na pahayag ni attorney Melissa Armadilla na dahil siyang nahihiling na legal na basihan duman sa mga prayer na ito. Kasi bako man makatotohanan na dahil sindang ginibong aksyon sa sangguniang Palawigan, dipisil man ngayang ma-certify kami na dahil inaksyonan ito, samantalang inaksyonan talaga ninda. And inaksyonan on the last hour. Correct. Kumbaga, oo, ito sa aksyon na ito eh, aksyon na ito. Correct. Okay, kaya aram mo kumpadre kan inireport man ka nakaaging simana, nagpitik na yan sa Konyako, may maluwas digding day pagkakainintindihan entre ang ehekutibo budan legislatibo kan Albay. Yan, iyon na yan, tabi pa na iyon na yan, interpretation man digdi. Kan ibang nag-observar, sa dalagan ko niyan, nag-iinit tabi pa de, actually ko niyan, lagluwas lang ako. Ongoing and discussion gani. So si Saiso nagkukunyan, si Saiso nagpo-post through kang contention kan opisina kan gobernador. And nag-raise kan question na ini si board member Ray Bragaes dai siya kan Martes and pig-raise man ni board member Ray Bragaes. Ito ngayang ano ini sa pag-decline, tayo ngayon nagburutuan. Tayo ngayon, simbag man ini ni Vice Governor Glenda Bonggao na dahil man nga kita nag-abot naman sa point ng burutuan, duman pa lang ito sa rekomendasyon kan report ni Board Member Abadesa na pig-decline na dahil nga sa election ban. Yan. Now, si Saiso, so natural, may teigon ng komunikasyon kaan ang opisina kan gobernador, officially received yan, and being acted upon by kasanggunian ngunyan. Si Saiso parang nag-sponsor man kaan kan kagadanan kan gobernador. Igwa tabi akong padrin. Dahil ko na hiling ang surat, pero ang pandig de motion for reconsideration, hali sa gobernador. Hali sa gobernador. Nakatalaan sa agenda ngunyan. Nakalaman sa agenda, and pigtutokar na ngunyan sa other matters. Pero nag-discussion pa kami tayo pa dito. Naguluhasig sa pahayag ni Atty. Melissa Abadesa na dahil siyang nahiling na magapat na legal na basyan. Dahil kung ngayon masambutan, kung saan ako mabase digdi sa mga prayers na yun eh, nagari ba ko man magkatotohanan? Nako, magayon yun eh. Ang plano nga ni, maagad ki-opinyon sa DILG. Iyo, and sa COMELEC. Ano? Sa COMELEC. O, iyo, kaipuhan. Because, magayon yun eh. Tamagay na susubaybayan tang class na yan between the sangguniang Panlalawigan and the chief executive. Sige. Correct. O, takpan yun eh. Labanan yun sa legality. Kaya yung ano yan, sabi sa amin ni Abadesa, adanan tayong maray. Bako ini, basta-basta, na masimbagan tatulos inipiga agad na motion for reconsideration na ni kan gobernador para sa appointment kan duang department head sabi pa rin. Ano daw, madali masanabaga, ma-election, matatapos ng election, ngunyan na bulan. Eh, pagka-laisgay ka election, man, i-reappoint gira na yung problema. Oo, i-reappoint gira ray eh. Oo, pwede man baga. Oo, total, dahil maning makontra man kayo dyan sa sangguniang Palalawigan sa appointment kan duwang yan. Nagkukontra, o dahil yung masanayin eh. Oo, dahil man kayo patining pagbabawal kung i-reappoint ang sarong pinag-decline na ang confirmation niya sa sanggunian. Dahil man kayo ning pagbabawal. Ang sabi, so roron baga, eh, maagi mangyari sa proseso, pwede mag-apply so interesado pa. Yes, oo. Pero anyway, ilingon ta, dalagan tabi ka ni pa rin. Maraming trust, yun na muna yan, ta, pigsubay-bayan ta, at maging development big di pa rin. Thank you so much. Maraming trust, yun lang muna tabi. Pili live sa sanggunian Palawigan, Alam Mario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Magayon na istorya, hali po dyan sa sanggunian Palawigan kan Albay, ano, tabi, yan, ako. It's a clash between the Sangguniang Panlalawigan and the Office of the Governor. Manungod yan sa pag-declinean kang appointment kan PPDO. Asin susaro pang department, ano. Salamat kan sa inyo paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo at mas pinagayo na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga.